Noob Nplaum. Tiag Noob Nplaum na. Koj ntag Noob Nplaum, koj paub hais tias tuaj teb na tib neeg nyob coob coob tom teb cas tsis ci nqaij tod sawv daws noj na. Khiav los mus ib leeg xwb ci nqaij ntau li ntau tom hav zoov no noj li no ces Noob Nplaum tiag. Leej twg nplaum os, neb nplaum xwb cas kuv tsis nplaum os. Koj puas kam es wb pab koj ci ib pliag wb pab koj noj thiab yom? Tsis kam, hnub neb lam dag kuv xwb, neb dag tias neb yuav luaj kuv cov pob kws neb twb tsis luaj. Es koj txawm tsis pub xwb noj tiag li. Yog koj tsis pub wb noj na ces wb mus tuag kiag li na. Koj tsis mus tuag kiag tam sim no mas. Ua li kiag no koj nco ntsoov xwb. Wb mus tuag kiag tam sim no, wb tuag kiag ces wb mam hais kiag Yawm Saub tias nws tsis pub tus npua no rau wb noj es tus npua no thiaj tuag, wb mus hais Yawm Saub. Mus tuag. Mus kiag tam sim no mas, cas neb tsis mus na. Wb mus tuag na. Mus kiag. Tsis pub wb noj tiag tiag los? Ub, tsis pub tiag tiag li. Ub, tib qub ncaug rau tus nqaij ko ces los qub ncaug ces wb tau noj mas. Ub, coj khiav tiag li. Ub, kuv twb xav tias cov noob nplaum nyob rau ntiaj teb no tsis tshuav tseem seem ib tug ntawd thiab na. Wb tsis ntshaw noj npaum ntawd na, yog wb tsuas lam sim seb nws lub siab puas zoo xwb na. Qa nqaij khiav li na. Cov no mas txhob tham, tham ntau ces yus tau yuav ces ua yus niam tus nyab ces yus niam pab nqaij noj. Tab sis mas twb tsis muaj hluas nkauj li thiab, hluas nkauj twb tas thiab ne. Caum tham li yog, tham nws nyiam kuv kuv yuav, nyiam kuv kuv yuav li yog. Ua cas hais tsis paub ib lo lus cas hais heev luaj thiab. Mus.